Tere taas! Karel ja Martin tegutsevad siin, et Martinit küll täna ei ole, aga käsil on siis V6 S4 projekt, mida te olete siin näinud. Kes ei ole näinud, panen siis linki siia üles esimesest episoodist ja teise episoodi panen ka. Ja see on nüüd kolmas, kolm kohtuseadus, nagu nad ütlevad, et oleme lahti võtnud siis auto originaalmootori, see oli üks. Siis Martin tõi Belgiast ühe mootori, see oli kaks ja minul oli ka võimalus üks mootor tuua ja see on kolmas mootor. Kas kolm on kohtuseadus ja kas nüüd saab siis lõpuks selle pilli kokku või ei saa? Esmapilgul peale vaadates, kui ma mootorit inspekteerisin, tundub, et saab asja. Ja väike backstory ka, siis kust see mootor niimoodi nüüd välja hüppas. Et kui see viimasest teisest osast Martiniga nüüd kaamera, kui ütlesin, paneme kaamera kinni ja mõtleme, mis saama hakkab, siis mõtlesime päris pikalt, et tuju oli mõlema päris kurb, et niimoodi sellega läks. Ja noh, selles mõttes kõige lihtsam ja odavam viis oleks olnud ikkagi leida originaalmootor. Ja Audi Q-ri kuulutus, et ostame. Sealt mitte ühtegi pakkumist ei tulnud. Vaatasime välismaalt, leiab neid mootoreid, aga hinnad on suht krõbedad. Ega alla 1000 euro komplektsed mootorid taga ei leia, kus on blokikaaret peal ja see aluvide on. Ja sellega on suur riski kui jälle, et me tellime selle komplektse mootori 1000 euroest. Ja ega me siin sisse ei näe, võibolla seal on asjad tuksis jälle. Saad samasuguse kõrsas kotis, nagu me võibolla selle ühe saime. Plus sa maksad veel transporti ka siia ja keegi tagasi ei võta ja garantiid on üldiselt taga ei taha anda seda. No mõned korralikumad lammutused annavad, aga noh, see logistik edasi tagasi majandamine ja panes auto peale ja pärast ei tööta. No, saad isegi aru, et see on suuke väga suur ajakulu ja raiskamine. Aga siis story, kuidas see mootor nüüd siia jõudis? Väga lihtne. Üks fänn kirjutas mulle, saatis Facebooki, et Audi Q-ris keegi müüb siukaste näitajatega mootorit, nagu meil vaja. Saatis mulle pildi sellest. Pildi järgi otsisin selle kuulutuse üles, siis võtsin omaniku ühendust. Ja rääkisime mootori teema lähemalt. Ja mootor asus Pärnus siis. Ütles, et ta on lahti võetud, blokikaaret on maha võetud, et see kaks aastat tagasi ta omas S4 ja selle käigus seda mootorit vahetas, et tal olid ühel pool keti vist ülemiselt ja klapp pääli ja tema tellis välismaalt siis uue mootori ja see jäi kuuli seismi sinud, et see on kaks aastat seisnud seal. Aitäh siis kõigile asjaosalistele, kes selle pildi mulle saatis ja sellele mootori omanikule, kes selle väga vastutulelikult mõistliku hinnaga meile loovutas, et ma ei tea, mis tast muidu oleks saanud võibolla Xenexisse läinud. Aga näitsime talle videosid ja talle tundus, et ta saab aidata meid ja tuli vastu. Suured tänud sulle, kui sa seda videot näed. Ja täna ma siis räägin natuke mootori juttu, et mingid fännid tahtsid teada lähemalt, kuidas mootor töötab. Et väga huvitav, jah, selles mõttes mina olen üle 10 aasta selle sees olnud, neid remontinud ja teinud, et minu jaoks on see suhteliselt siuke igapäevane või elementaarne või tavaline, et ma nagu tean, kui seda asjad töötavad, aga kindlasti meil on hästi palju fänne võibolla, kes ei tea, kui seda asjad töötavad. Siis ma üritan täna põgusalt seletada põhimõtteliselt bensiinimootori tööpõhimõtte ära, mis mingi detail teeb. Siukest pealiskaudselt ma väga detaili ei lähe, ma mingite suuremat asjad võibolla. Et nüüd on meil mootoreid siin lahti erinevas etapis, et kõik tükid on põhimõtteliselt kätte võetavad ja seletatavad. Et täna tuleb siis siuke osa ja kui ma olen ära seletanud, siis põhimõtteliselt hakkan seda mootorit puhastama ja hakkan teda kokku panema. Et ma ei tea, kui kaugele me selle osaga jõuame. Ilmselt selles osas seda mootorit auto peale ei saa. Saame kokku ära ja selle auto peale paigasemisega ja esimest käimisega. Sellest tuleb siis ma arvan neljas osa. Hakkame siis kuskilt poolt pihta. Esmapilgul tundus, et jumala lihtne asi, et räägin ära, siis ma hakkasin nagu vähe läbi mõtlema, siis mõtlesin, et tegelikult läheb päris keeruliseks, et ja kust poolt üldse alustada. No aga teeme siis kuidagi kiiruga, vaatame, kuidas välja tuleb ja võibolla tulevikus saab siis vähe veel detailsema ja täpsema osa teha.
Aga täna räägime siis V8 mootoritest. Miks ta on V8? On see, et ta on siukse V-kujuga. Silindrid on siis V-asetuses, nagu siin näha on. Et üks silindir on nii ja nii jooksevad niimoodi. Ja siis kahel poolt on, et ühel pool on neli silindrit ja teisel pool neli. Seda kutsutakse siis V8-aks. Mootoriblokk on siis alumiiniumist. Alumiinium on teatavasti kerge ja ta juhib väga hästi soojust. Sellepärast neid kasutatakse, aga selles mõttes, et see alumiinium nagu ei ole nüüd kõige levinum variant. No võibolla on ka, see on 50-50. Ja mis selle nagu alumiiniumi puhul eriliseks teeb ja miks neid mootorid vähe on ja tegelikult miks neid ei leia, on see, et need hülsid siin sees, mis siin on, need on spetsiaalselt kaetud nikassiili kattega või materjaaliga või ma isegi täpselt ei tea, kuidas seda kutsuda. Et see tähendab seda, et seda silindri seina on hästi raske taastada nii-öelda. Ja ma tean, et mootorratastel taastatakse neid, et seal on silindri pead on väiksed ja neid saab töödelda lihtsalt. Aga selle jaoks, mootoriblokki jaoks on vaja suurt põhimõtteliselt mingisugust vanni või asja, kuhu sa seda piste saaks, et sa saaks seda katta. Minu see tehnoloogia, ma täpselt ei tea, kuidas töötab, aga see on põhimõtteliselt siuke keeruline värk. Ja põhimõtteliselt, kui sul on siin kahjustused seina peal, juba silindri seina peal, siis on võibolla seda blokki vaja keevitada, siis on ta vaja üle puurida ja siis on vaja siia teha see nikassiilist taastada nii-öelda see originaal seisukord. See võtab kõik nii palju aega ja täna need mootorid, põhimõtteliselt autod ja mootorid ei maksa nii palju, et keegi seda tegema hakkaks. Teine variant on seda mootorid blokki taastada niimoodi, et sa saad siia hülsi panna, ehk siis see puuritakse siit suuremaks. Pannakse siia metall hüls sisse, puuritakse siis õigesse mõõtu, milleks on kolm. Ja niimoodi saaks ka teha. Hülsimine, siuke rusika reegel, võib olla, no siin jälle oleneb mootori ehitustest, aga ütleme, et suurusjärk on üks silindr on 100 eurot. No. Kui sul on 8 silindrit, see on 800 eurot. No. Mis on väga palju. No. Arvestad seda, et kasutatud mootori võid korras saada 1000 euroga. No. Ja kui sa oled selle mootori nagu nii pulkadeks võtta, nagu see on siin, et siin ei ole põhimõtteliselt küljes enam mitte ühtegi asja, siis sa pead selle kokku panema ka kõigi uute tihenditega. Ja otsisin välja siis palju need kõik tihendid see maksma läheb. Mingisuguse väikse soodustusega vaatasin Forsi kodu lehe pealt, sealt saab oma ostukorvi teha, kui kellegil on huvi, minge vaadake. Tuli see sinna 1000 euro juurde, kõik tihendid. Ma räägin siis igast kummirõngast, saaledest, kepsupoltidest, blokikaane tihendid, klapikambrikaane tihendid, kõik siuksed vajalikud, hädavajalikud asjad, et see mootor kokku panna. Noh, siis me räägime, et see mootori hind on juba 1800 eurot. No. Ja ma seal sees ei olnud isegi kolvi rõngaid veel, ma arvan. Et päris siuke kulukas, et ei ole see mootori remont üldse nii midagi lihtne. Ja sellepärast need mootoriremontid kallid ongi. Ja mida uuem ja tänapäevasem mootor, seda keerulisem ja kallimaks see üld remont osutada võib. Nii, aga mootoriblokk siis hoiab kogu seda mootori kremplit koos, on ju. Mootoriblokki ala osas keeb siis vändit võld. See on siukse kujuga, et need on siin tasakaalus, et vändit võld käib hästi kiiresti ringi. Seda peab olema hästi tasakaalus, et ta seal mootoris ei üppaks ringi. Käivad nüüd pingis ja tasakaalustatakse niimoodi, et puuritakse siia augud siis vastavalt vajadusel, nii nagu pink näitab, et ta ei üppaks. Siis on meil siin väntvili enda kaelad, kus ta siis mootoriblokki siia taha poole kinnitab, kuhu pessa ta läheb. Siin pesades omakorda käivad siis liuglaadrid, siit on näha õlikanalid, need väiksed. Siit tuleb õli, siis ta saab õlitus. Õlituse, kui õlitust ei ole, jooksevad need asjad kinni siin. Ja kolvid põhimõtteliselt käivad siia külge siis ja kolvid käivad üles alla. Nendest räägin kohe lähemalt. Väntvõli ülesanne on siis kolvi poolt tekitatud üles alla liikumine teha pöörlevaks liikumiseks. Ja pöörlevaks liikumisega läheb juba sidurisse, käigukasti selle pratastesse. Siis on väntvõli. Nii, selle poabütist väga midagi rääkida rohkem ei ole. Võtame siit ühe kolvi siis. Kolb on see, mis teeb selle üles alla liikumise siis pöörlevaks, nagu ma ütlesin. Kolvil on siis kolvirõngad. Kolm tükki on neid tavaliselt.
viimane on õlirõngas, siis on kaks kompressioonirõngad. Et kui sealt ülevalt silindrisse pauk tuleb, et see ei läheks siis siit kolvi vahelt karterisse, selle jaoks on siin rõngad, mis hoiavad teda kinni, ja õlirõngas, mis tõmbab seda õlikilet ära. Ja mis on kolvide kepsude kohta veel rääkida oskan? Ega siin rohkem ei olegi midagi rääkida. Siin on samuti liuglaagrid, õlituskeeb siin vahel. Ja kus kolvid asuvad siis? Kolvid asuvad siin mootoriplokis on ja igas silindris on üks kolb. Ja siis on see mootor, mis ma tõin, see on siukse staadium, mis kolvid ja kepsud on sees. Põhimõtteliselt, kui mootorit ringi ajada, siis need käivad siin üles alla. Ja seal all on veel siis õlipump. Et kui õlipumpa juhtub mootoril midagi, see on nagu inimese süda põhimõtteliselt. Kui õli mootoris ringi pumpata ei ole võimalik, siis asjadel ei ole õlitust ja mootor põhimõtteliselt jookseb kokku. Et siuke päris karm märk, et õlitus on väga tähtis. Ja kui me nüüd lähme edasi, siis meil plokikaaned on ju, mis käivad siia peale. Plokikaante küljes on ka igasuguseid huvitavaid asju. Alustame sellest, et kui öeldakse, et kepsud või tähendab, et klapid on pähe käinud, et mis siis juhtunud on? Plokikaane sees on klapid. Need käivad siis niimoodi sisse välja. Kuidas see nukk veel lükkab seda. Ja kui öeldakse, et klapid on pähe käinud, siis tähendab see seda, et klapp on läinud kõveraks ja ta on kokku puutunud siis kepsu või tähendab kokku puutunud kolviga mingil põhjusel. Neid põhjuseid võib mitmeid olla, aga siis sellisel juhul läheb klapp kõveraks põhimõtteliselt. Ja mis taga juhtub siis, see ära võtta siit. Ja klapp on kõveraks läinud, siis ta enam ei sulge seda kompressiooni kambrit siin. Ja autol ei ole kompressiooni ja siis põhimõtteliselt automootori saagi töödata. Ja klappe saab ainult nii vahetada, kui plokiga on maha võtta, ega need üles pool välja ei tule, need tulevad alles pool välja. Ja kui klapp on läinud kõveraks, siis põhimõtteliselt ei ole taga mitte midagi teha, võtse on prügi, seda keegi sirgeks enam ei tee. Pannakse lihtsalt uued sirged klapid ja sellega tehakse ka veel igasuguseid töid siin, et klapi pind peab olema ilus puhas ja sulgama ilusti. Et see on jälle väga detailne lugu, sellest ma ei hakka täna rääkima. Aga mootorid on jälle erinevaid. Et praegu meil on siin siuke mootor, millel on siis ühe silindri kohta viis klappi. Et kaks väljalaske klappi ja kolm sisselaske klappi. Siis see teebki sellest nii-öelda 40 klappiline mootor või 40V või mis on osadel mootori katete peal või on 5V, siis see tähendabki, et on viis klappi silindri kohta. Vaakgrupi autodele niimoodi. Ja kui me vaatame seda plokikant, siis teisel pool on siis need samad klappi otsad on näha siin. Siin on klappi vedrud, et see tõmbab siis seda klappi kinni, klaps tagasi. Ja edasi on siit siis nukkvõllid. Nukkvõllid on siuksed asjad. See on siin konkreetselt välja laske nukkvõll ja sisse laske. Ja nukkvõlli vahel on veel siis nii-öelda tõukurid või need on rullnookurid, need liiguvad siin rulli peal, et kui see mootori küljes nüüd siin niimoodi, siis kui nukkvõll käib ringi, nukkvõllil on tõusud, tõus lükkab siit selle rullnookuri peale, rullnookur omakorda lükkab siis selle klappi lahti ja siis pääseb silindrisse kas siis värske kütusi õhk või siis väljalaskel klappide puhul avatakse need ja läheb see põlenud gaasid välja. Et need plokikaaned on siin lahti võetud, et see plokikaan on komplektsena. Et see näeb siis selline välja, kui nukkvõllid ja asjad on siin küljes. Ja need on ka pakkudega siin kinni, iga pakk käib kindlalt oma koha peal, need on ära märgitud tavaliselt. Et me näeme siin üleval ka kettirattaid, et mootorit saab põhimõtteliselt kolme erinevat levinud moodi ringi ajada. Kas ongi mootor on ketiga, mis pidi olema eluaegne, mis ei ole. Siis meil on hammasrihmaga mootorid ja meil on veel hammasratastega mootorid ka olemas. Et kolm versiooni saab siis mootorit üle kanda. Ja mootor peab olema märgis nii-öelda, et kõik need vänt, võll, kepsud, kolvid, kõik käivad kindlas taktisrütmis, omavahel sünkroonis,
et neid ei saa suvaliselt kokku visata ja loota, et see mootor töötab siis, et nii need asjad ei käi. Et tehas on annud manuaalid ette, kuidas neid kokku panna, on igasuguseid vigureid, märke, abinõusid, et seda ilusti kokku saada. Selle jaoks peab lugema põhimõtteliselt ette antud manuaale. Noh, kui sa oled ühte mootorit juba mitu korda lahti kokku pannud, siis enam-vähem sa tead, siis sa manuaalist vaatad võib-olla väikseid enda meenutuseks näpunäiteid. Aga põhimõtteliselt, kui nullist keegi inimene hakkab mootorit kokku panema, kes pole seda kunagi teinud, siis ideeliselt tänapäevaste manuaalidega, ma arvan, et see on isegi võimalik, et keegi suudab selle kokku panna. Sest pildid on tegelikult olemas, värviliselt, jutt on juures, seletused on juures ja isegi on nagu tekstiboksid, nagu, et millele eriti tähelepanu pöörata, kui sa mootorit kokku paned. Aga no, ilmselt, kui kogemust ei ole, siis ma arvan, et mingisugused vead võivad ikka sisse tulla, et see ei ole nii lihtne. No nii, näete, et mootor on suhteliselt kokku pandud. Vahepeal mingit pilti ei olnud, mis toimub? Toimub siuke asi, et amatöör veel, et ei oska siin oma kameratega ringi käia, et GoProd esimest korda küll nagu käes ei hoia, aga mis juhtus? Selline apsakas siis, et ma ei tea, kas ma vajutsin valet nuppu või ei vajutanud korralikult või midagi, aga põhimõtteliselt ta ei hakkanud timelapsi tegema, nagu ma ta panin. Ja mul on need tuled ka välja lülitatud, et ennast ei häiriks, et see punane tuli vilguks ja teisi paanikasse ajaks, kui kaamera käib, siis keegi ei oska midagi öelda. Et sellega läks siis seda viisi, et sellest mootoripesust ja osandamisest pole siis klippi, et nii võib juhtuda, kui ei kontrolli asju. Et nüüd on mootor koos ja ma teda uuesti lahti ei võta, et näidata, kuidas seda kokku panna. Jama, et olen seda tegelikult kartnud juba ikka aega, et midagi taolist juhtub, et kas materjal kaob ära või ei salvesta või mida iganes juhtub sellega. Et kunagi pidi see juhtuma, täna juhtus üks väikse lõiguga, kui terve episood ära kaob, siis on päris hullugu. Aga panin jah selle kokku siin, siis kahjuks sellest klippi ei ole, et minge vaadake Cabrio mootori kokkupanemist, et panen selle lingi siia üles, siis et see on põhimõtteliselt sama mootor täpselt. Ja räägin sellest ajastussüsteemist natuke siis, kuidas see mootori tööde tsükkel peaks käima. Et siin on see ventvõll ja siin on need nukvõllid ja seda aetakse siin ketiga ümber. Nüüd on ketiga aanet küll kahjuks peal, ei näe midagi, aga ma ikkagi seletan ära, et kuidas see mootor töötama peaks siis. Nagu me enne rääkisime sisse- ja väljalaske klappidest, on ju, siis sisselaske klappi kaudu läheb nii öelda silindrisse õhk ja kütusesegu. Kolb liigub alla, siis tõmmatakse see sinna vaakumiga nagu sisse, kui see on vabalt hingav mootor. Siis kolb liigub alla, kütusesegu asjad lähevad sisse. Kolb hakkab tagasi üles liikuma, mõlemad klapid on siis ülevalt kinni nii välja kui sisse laskema. Siis surutakse see kompressioon kokku. Küünale annab sädem ja plahvatab see, siis see on nagu power stroke, seal tuleb see jõud on ju, kui see kolb hakkab alla liikuma, kui see kõik süüdatakse, tekivad heitgaasid ja siis põhimõtteliselt liigub kolb alla, on ju. Ventvõll käib ringi sellele, noh, teebki selle jõu, kuidas ventvõll ringi hakkab käima, siis liigub kolb uuesti üles, lükkab need heitgaasid välja, avatakse välja laske klapid, siis ta võib siit summutist välja nii öelda. Ja liigub kolb alla ja toimub see tsükkel nii-öelda uuesti, nii-öelda neli takti või kuidas seda kutsutakse. Ja niimoodi tekibki siis mootoris jõud, igas silindris käib see töö kõik eraldi erinevatel natukel aegadel, sinna käivad paari kaupa V8. Ja niimoodi saavutatakse autole siis jõud, põhimõtteliselt või niimoodi töötab mootor, bensiinimootor, siis diisel on natuke teistmoodi, võib-olla räägime kunagi sellest ka. Et selle mootori nendest mingitest osadest võib siin tundide kaupa rääkida, mis ülesanne on, kuidas töötab, mis mingi asi teeb. Ja et see on siuke lõputu saaga. Et nüüd hakkan seda mootorit edasi kokku panema, et siia on vaja veel õliautist külge panna, starterid, kenekad, igasuguseid andureid. Üritan nüüd siis selle timelapse ilusti käima ikkagi saada ja
Vot, no näed siis. Tasapisi, aga vaikselt läheb ta kokku. Et väga palju rohkem teha ei saagi, et üleendas, et tuleb auto peal panna. Tosooli torud sai külge, knock sensorid sai külge panna. Nagu need on tetoskoobid, need on neli tükki siin. Mootori tervis ikka korras on, et nagu arstitädi kuulab kogu aeg, kas on siin väikest detonatsiooni või ei ole. Ja ega rohkem siin täna ei saagi midagi panna külge. Sidur sai külge, sidur oli siit enam vähem. Siit poolt sai lamerihmad pandud külge, lamerihm on üks ainult. Ega rohkem ei olegi. Veepumbaga pusisin päris tükk aega. See on siuke ägeda tehnoloogiaga, et kuuskant tuleb siit mootori seest, võtab ülekandeselt. Samamoodi on nagu kenekal ja mitte kenekal, vaid kondipump tuleb ka siin ühe siukse pulgaga. Siit ketiliinist võetakse tagant see ülekanne ja roolivõimu pump on tal ka siin, et see võetakse ka siit hammasratastest ülekanne nii-öelda. Siuke huvitav või keeruline süsteem. Kas ta nüüd hea on, ei oska öelda, aga minu teada väga probleeme ei ole nendega nagu olnud. Et edasi läheb siis, ootab mootor auto peale panemist. Seda siis juba järgmine episood. Aga tänaseks ongi kõik. Pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja vaatame siis neljandas osas, kui hästi see auto peale läheb ja ta hakkab siis ka ilusti tööle või ei hakka. Või tuleb siit mingisuguseid vingerpusti välja nagu tavaliselt. Aga noh, loodame parimat, et õnn pole meie poolt olnud selle autoga, aga äkki lõpusirge on kuidagi enam vähem normaalne. Aga tšau! Ja järgmiste tegemistega.